Hirimi asin haros dai na mapakinabangan pa ang SUV na ini matapos na mahulog sa salog na sakop kang Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon, pasado alas 5 ning hapong kasudma. Sa impormasyon kang Castilla Municipal Police Station, gikang syudad ning Sorsogon pasiring kutang albay ang naaksidenteng SUV na pigmamaneo kang 24 anyos na si Karen Harabilla, lunad ang 20 anyos na si Rosendo Lacamiento, asin ang 25 anyos na si Brian Disonia. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Bigla subot na waran ng kontrol sa manibela si Harabilla asin nabangga ang barrier, kausa kang pagkakahulog diretso sa salog. Ngayon po, pagdating po sa Barangay Milagrosa is, kasi po yung daanan po dun is, medyo uneven road po talaga siya. Kaya nga may warning na yung DPWH na maghinay-hinay. Kasi po, doon po sa lugar na yun is, marami na pong aksidente. Ngayon po, pagdaan nila is nawalan po ng kontrol. And pagkawala po ng kontrol, tumama po doon yung sasakyan sa bandang right side and ng barandilya ng tulay. And nahulog po yung sasakyan doon po sa ilog. Mauran kan mangyari ang aksidente. Sigun kay Agarap, naidaraman tulo sa ospital ang mga biktima. Alagad binawian man sa naning buhay si Disonia. Hindi po namin sinasabing killing road to pero marami po na aksidente. And sa amin po, sa bilang PNP, ayaw po namin na ganitong nangyayari. Hindi po namin kagustuhan na magresponde, hindi naman po namin sa ayaw namin magresponde, pero ganito po, pangit po yung nagiging resulta ng aksidente. Sigun kay Edgar Ardales Jr. kang Castilla MDR Remo, bako na bago sa indang siring na aksidente, partikularmente sa nasambit na tinampo. Accident-prone area kay ang lugar. Dakul na po sa areang ito. Oh. Talagang saro po ito sa accident-prone area, digdi po sa highway kang Castilla, nasakop kang Castilla. Maski po kamo sir, or kung sisay man ang mga motorista ta, try po nindo mag-drive dyan, garupig kakabig talaga po ang ang manibela. So delikado po ini sa mga motorista na bako taga digdi sa Sorsogon, yung mga stranger. So mga baguhan na maagi lang, delikado hunong po talaga. Uli kang surunod-sunod na aksidente sa nasambit na porsyon. Nangapudan si Ardales sa mga nanunungdan. Nalugod magibo na ni magkakanigong lakdang. Ngani day nang may maaksidente pa sa lugar na kung minsan nauuli sa kagadanan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal